SPG sokbajok da·o ia Turaona. Rimchaksoa, chaksa gitalgipa videona. Good morning. Imna da·al 11 date. Gimna wan·gala namiachim. Gari mitchia bobos nongjajok. Bana su·srang pakangjol ianok. Erang do·orang maiba dam·a cover ka·e donja mijal katangimna. Imna da·al 11 date mo, degimang chibagre re·anggen. Ia inok mai rokom ong·a, degimna da·al complete ong·a mongja angni vlog video, degimang songmani donga mo. Ia episode na·song videoko da·seni agen da·alna re·angjok. Imna da·o ong·katang gita am·enga joljol, degimang mitbai ra·jok anga. Imang Sandream Vlogs mo bimung ride ka·na matchim diba bimungde vlog ka·angjaenga, degimna. Da·alde ready ong·aia ong·katna ian degimna cherabe kinta dake. Cha. Imna ching joljol re·angna, he ba·rako ang chipchina ning·o. Videoko nie donga mo, degimang vlogko ino nanga start ka·atenga, degimang ong·katang inok da·o, somoiba 7 baji ong·enga, degimna joljol ong·katang ina an·ching. Gloves-ba dongkuja, degimang tongo bajarniko niangjala, degimang joljol re·angskana mo. Degimna anga ramaoni ka·mana man·ja, degimang da·ode dake dakgipa biapona sokpile anga ramaba namjaia. Resu up, degimna uanang Mount Dongjaimang mandeken da·alba. Degimang bana Mount sokbakuja da·ona dongjawa. Degimang anga chike bejeken videoko tariagen mo, tongtong dongchake, degimang anga videoko close ka·china. Degimna da·alde ian Wangalachi re·angenga. Mija saksa mande aganiachim Wangalachi re·angemna name video shoot ka·e watapora jong imna. An tangba nikde nikkuja mo, maike mancha Wangala, maike Wangala, indiba da·alde maike Wangala. Wangala dongja indiba maike competition dakme sokba dakbara nonggeno. Indiba Wangalade Sonibar ong·gen. Imin da·alde Friday, imin knal ong·gen. Shit. Rama namja. Videoko asonde na·songna scenery-rangko mesokanggen, aro cinematic-rangko mesokanggen. Part gimik dake tariatnaba donga, ba part chat dake tariatnaba donga mo. Iba longai, anga longai salsaniko da·ala matchotna nanggen mo. Ina an·ching ia ina joljol. Temdi ia biaponi anga da·o re·chakatna gita am·engaha. Temang darangba dongja group-oni manderangba, group ming bana matchimang Sandream Vlogs ming diba bia da·alde bajana dakeming bide knal re·angna am·enga dakemna an·ching joljol re·angskaina mo. Imi ramako re·anggen dakem joljol re·angena. Wow, ia first-ba long ride ong·angenga solo. Emang chibagre na·songni aganni gita dikara. Imina da·ode chinga napbagipa ka·na man·ja, maino bono traffic block ong·ani imina ka·jaha mainango Mount Dongja na·songba ma·siamo. Iade da·ode Wangalaona chibagrena i·agipa rama ong·a. Dakemna inon walgalchaka, dakemna a·gilchakmaia mo samsirang dongkuja. Dakemna ian chibagre. Dakemna ian Wangala. Finally da·o sokbaha. Dakemna ian Dakgipan galchakgipa biap. Dakeming u·gosakchi ong·e, dakeming ukon nina gita re·ange. Program de·ona gita ong·enga mo. Choknge manderang. Iano Garo concert. Oh, concert donggen. Kema ka·chimaiboha ripengrang, main main-korang ka·bana man·jajokme, dakemina anga program de dakemina 4 bajinisachim, dakemina 4 bajini jang ong·ka pass ka·a, anga ong·ka pass ka·a, maina anga walbana chonimina solo ride ong·animin. Iani clip-ode anga name aganatna man·jaha, maina dakde mande rush ong·ani gimin anga aganatna man·jaha, mande dakde mande bang·ja dakmangba alamala bang·kalaro mo. Iami sepangchi anga iani ka·na gita man·jaha, dakemina zoom ka·ataia, na·song namnikenchim ong·ode like ka·e donaibo mo. Namnike ong·ode na·song skamo. Nongiaibo video. Dakemina da·o ian dakmesokenga. I can see it in your eyes. Dakemina ianon wangalchakgenchim, dakeming iade Sonibar ong·a, dakeming Sonibarde anga iangja maina noksilo kam dakpile video ong·ani gimin anga iangjajok, dakeming ia clip-ko na·songna mesokatenga mo. You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rub me up, I'm holding back. Tryna get me framed, throw me in cuffs. Said I attacked you, that's just a false truth. No need to argue, and yeah, I've had enough. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. There's more to me everywhere I try to go alone. I find you there. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. Oh, there's more to me anywhere I try to be alone. I find you there. I find you there. scared to leave my house, so I cannot run free from this. Always being watched by you, and that's so inconsiderate. My privacy, does that exist? Probably haven't heard of it. Need to live a different life. Dima anga na·songna ia bolrangko sol·gipa ba·chikrangni skango mai dakgipako ganna-chinachim rongo ka·na ma·chim dikbongde iano camera allowed ka·jana. Oh, not allowed. Nokkio ogon plengaha, arata rodamna, dikemna class-o gala mancha dongenga, dikem da·al dakmesokenga. Dikemna ian rama exit way. Da·o 1 baji, da·o 2 baji, 2 baji ong·jok. Chole angani. ISBT-chi dikdiksa roramangenga. Photo ka·na gita, photo ka·nade ong·ja dikgipa roramange ro·jolengasa. Ua joljol iano. Three stick sanaha, two one. Ila video-ko niangbo. Namnikjaode dislike-ba ka·ataibo. Raman namjaia, angko nangchina ka·sine. ISBT jokbajok da·o ia Turaona. Imang Risu niba, Chibage nopa, Managalan niba. Beboko program-ko dikemna ikan mikkinchiko niangbo na·song nikkujaode ISBT mo. Ian jemangan nikaha, nikgiparang ong·ja, nikgijagiparangnasa. Imang cinematic anga mesokatenga na·songna dikemang na·song cinematic nikkujaode na·songna anga mesokatenga dikemang da·o niangaibo mo. Ia, I love Tura ia. I love Turana do·sokbaha, photo-rang ka·tokenga, I love Turade photo ka·bajajok. Third time ong·engaha, ISBT-oba anga. Changgittamgipana. Gittamgipa chang ong·engaha. Dikemna da·o ian sokbabla Bajong. Bajong a·pono sokbabla dikemna da·o re·pina gita samaia, dikemna. Da·o ISBT-o dikdiksa robaimina photo ka·bae joljol re·baeaha. Dikemna daranggipa ripeng man·ja, dikemna. Ripeng saksa dongaba unonin dikemna bisongko ma·sia, dikemna bisongko robaijok, dikemna. Video-ko iano end ka·atan, dikemna noko end ka·joa, dikemna saksa anga end ka·na man·ja, dikemna. Da·o iano end ka·ataenok, dikemna. Sokbajok jentan. Toba ia sanjok. 2 liter da·si 3 sanchim. Da·o 2 sanjok. Means de two stick sanjokma. Dikemna video-ko iano sanjaenok, dikemna name bera man·jajok, dikemna tongo anga nokona soko unta mandangko anga niken, dikemna. Da·o anga video-ko ino post ka·china sikenga, dikemna tongo nokona. Soko anga video-ko end ka·ataengen mo. Kema ka·ba ripengrang, dikemna video re·otaha, dikemna iade Sonibar salni sachim, dikemna Sonibar salo anga name video ka·bana man·ja maina dakpile anga kam, dikemna sports-rangkode mesokatna man·jaha, A·chikni dakmesokarangkode mo. Dikemna video tariate na·songna dingtangko cinematic dake, dikemna A·chikni gana china dress, bogimikko dikemna jamano niebo mo cinematic mesokata video-ko. Un salo Noksilo engagement day donganigimin anga iba pringrang hamo. Dikemna kema ka·ba ripengrang, dikemna kema subscribe ka·bo, subscribe ka·e donangbo aro channel-ko tamandi subscribe ka·bo.